Жанар, әлемде қанша түс бар екен білесің бе? Көп қой. Сонда қанша? Ақ, қара, қызыл, сары, көк, күлгін. Тоқта, негіз әлемде үш ақ қана түс бар екен. Олар қандай түстер? Қазір айтып берем, бірақ та алдымен достарымызбен амандасалық. Сәлем, достар! Hello, friends! Біз бүгін күштердің атауын ағылшын шаренеміз. Сен сонда әлемде үш түс қана бар дедің бе, жанасыл? Иә, олар қызыл, көк және жасыл. Ал қалған түстердің барлығын осы үшеуін араластыру арқылы алуға болады екен. Суретті сосын жалғастырамыз. Ал қазір эксперимент жасайық. Көкке қызыл қоссақ, күлгін шығады екен. Күлгін ағылшын тілінде purple. Енді менің кезегім. Мен қызылға жасылды қосамын. Қандай түс шығады екен? Қоңыр түс шықты. Қоңыр браун. Негізі осы үш түстен басқа түстерді араластырып көрсек қалай болады? Көрейік. Мен мәселе көкке сарыны қосамын. Қандай түс шығады екен? Көрейік. Жасыл түс пайда болды. Жасыл green. Сурет салды кейін жалғастырамыз. Кеттік, ойнап келейікші, үстім түс кетті. Жарайды, кеттік. Мына жерге кім таса кеткен? Жанел, тоқта, жеме. Бұны арнайы тапсырманы орындап жеу керек екен. Қара. Бұл қандай тапсырма? Сен компьютерді стакандардың ішіне ажыратып қою керек екенсің. Бұл ойында кім көп жинасал, сол жеңіске жетеді. Ұндыша кеттік, жанасал. Жеңімпазды анықтайтын сәт. Бірінші жасылдан бастайық. Жасыл green. Кел, бірге санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, жиырма тоғыз. Жиырма. Екеуімізде де жиырма. Яғни ұпайымыз бірдей. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш. Мен жеңдім, мен ұттым, алақай! Жанел, біз әлі ойынды бітірген жоқпыз. Бізде әлі тағы да бір түс бар. Ол қызыл, қызыл red. Санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз, отыз бір. Алақай, мен жеңдім, мен ұттым. Жанел, мен сенімен келісемін. Бұл ойынды да сен жеңіске жеттің. Жанел, біз айтпаған әлі түстер де бар. Мысалы көк, көк блу. Қоңыр браун. Қызғылт сары оранж.
сары йеллоу. Ашып қарайықшы. Жүр, қарайық. Мына жерде тағы түстерді қайталау керек екен. Қайталайық. Сары, yellow. Қызғылт, pink. Blue, көк. Green, жасыл. Қызғылт сары, orange. Күлгін, purple. Достар, сонымен түстерін ағыншын атауын естеріне сақтадыңдар ма? Ұмытып қалмаңдар. Жанель, бүгінгі күніміз қызықты өтті ғой, иә? Иә, маған ұнады. Сау болды.